On va continuer avec la correction de l'examen national du baccalauréat session 2014, session normale. Donc, on a la partie électricité, la question, la partie 2, la question 3, je suppose, la question 3. Donc, les vidéos اللي شرحت les parties 1, la partie 2, une partie de la partie 2. Donc, on a la question numéro 3. Donc, nommer deuxièmement la solution de l'équation différentielle s'écrit sous la forme. On a établir l'équation différentielle vérifiée par la tension UC. لقيناها. Donc, d'abord اقترحوا علينا هما قالوا لنا la solution de l'équation différentielle la solution de l'équation différentielle s'écrit sous la forme IC de T IC de T est égal I0 cosinus de pi sur T0 T. Établir l'expression de la période propre T0 de l'oscillateur électrique. Donc, on est là T0, c'est bon. Donc, l'expression de T0, qui radie l'expression de T0. Donc, on a oublié la période propre T0, هي هذه. Donc, intérêt هكذا. هذه هي la période. من هذا البوان حتى لهذا البوان ولا من هذا البوان حتى لهذا البوان. سي بون. ولا من هذا البوان حتى لهذا البوان. حنا كانوا عندنا من هذا البوان حتى لهذا البوان كانوا عندنا جو سيبوز حتى لهذا البوان. دونك هنايا كانوا عندنا 5 كارو. دابا غير باش نوضح لكم وصافي. هنايا لا بيريود ها هي 1 2 3 4 5. ها هي هنايا 1 2 3 4 5 تاع لي كارو. سي بون. ولكن هما طلبوا لنا ليكسبرسيون تاعها. دونك هذه هي لا بيريود بروبر. ولكن ليكسبرسيون ديالها تي زيرو كي غادي نديرو نلقاوها. دونك حنا غادي نجيو حنا عندنا عطاونا ليكواسيون اي سي دو تي تيغال اي زيرو كوسينيس. دونك سي اي زيرو كوسينيس هاهي دو بي تي سور تي زيرو. Donc, cosinus de pi sur T0 fois T. De pi sur T0 il y a oméga 0, la pulsation. C'est bon? Donc, غير تكونوا على بال عارفينها صافي. cosinus oméga T كنديرو يكون عندنا واحد الاخر تقال A0 l'amplitude fois cosinus oméga t plus مثلا phi par exemple إذا كانت une phase. c'est bon. وهاد I0 هي l'amplitude. هادي l'amplitude نتاع لو سينيال ديالنا. amplitude du signal. c'est bon. Donc حنا عندنا IC de t تقال I0 cosinus de pi t sur T0 وعندنا l'équation différentielle d carré. donc خصكم ديما تلاحظوا بلي عندكم les questions sont enchaînées. يعني هنا غادي نستعملوا l'équation différentielle ديالنا اللي قبل. donc d carré UC sur dt carré plus UC sur LC est égal à 0. غادي نستعملوا هذه.
دونك الديريفي الاولى شنو هي دي دو يو سي دو تي سور دي تي هي يو زيرو. الديريفي نتاع الكوسينوس سي موان سينوس دو بي تي سور تي زيرو، ولكن ما نساوش الديريفي نتاع دو بي تي سور تي زيرو. دونك ديريفي دي سور دي تي دو بي تي سور تي زيرو. علاش؟ لأن تكون عندكم une fonction cosinus de f de t d sur dt, c'est pas seulement moins cosinus f de t, c'est moins cosinus f de t fois f prime de t. لأن هنا عندكم une fonction. لو كانت مثلا d sur dt de cosinus de t متفق معاكم تعطينا moins sinus، هنا moins sinus t c'est bon. ولكن ملي تكون عندكم هنا une fonction خصكم ديريفيوها، لأن بحال عندنا f de g de t الديريفي ديالها هي f prime de g de t fois g prime de t. قلتوها في الماط سي بون. دونك نكملو هنا. دونك تعطينا دي دو u c sur dt غادي تعطينا موان u زيرو sinus de pi sur t0 t. Dérivé نتاع 2 pi t sur t0 par rapport à t تعطينا هي 2 pi sur t0. C'est bon, qui est égal à moins 2 pi u0 sur t0 sinus de pi t sur t0. C'est bon. غادي نمشيو لدابا الديريفي سكوند. dérivé seconde قلنا حنا عندنا الديريفي سكوند سي بون. دونك t carré uc sur dt carré هي moins 2 pi sur t0 fois i0. dérivé نتاع 2 pi t sur t0 تعطينا 2 pi sur t0. dérivé نتاع السينوس هي cosinus 2 pi t sur t0. Donc d carré uc sur dt carré est égal à moins 4 pi carré sur t0 carré fois u0 cosinus de pi t sur t0. وكنلاحظوا بلي هاد u0 cosinus de pi t sur t0 هي لو u ديالنا هي uc de t. C'est bon. u0 cosinus de pi t sur t0 هي uc de t. هذه هي ها هي. Donc ici de t هي u0 cosinus de pi t sur t0. Donc d carré uc sur dt. Donc d carré uc sur dt carré est égal à moins 4 pi carré sur t0 fois uc. On a uc de t. Donc d carré uc sur dt carré plus 4 pi carré sur t0 carré uc de t est égal à 0. Donc d carré uc sur dt carré plus 2 pi sur t0 donc c'est pour هكذا carré fois uc est égal à 0. Donc par identification l'équation différentielle ديالنا شنو كانت؟ l'équation différentielle ديالنا كانت ها هي.
دونك ليكواسيون ديالنا هي هادي. دونك باغ غادي نديرو مقارنة بيناتهم، وغادي تعطينا هاهي دي كاري إيسي سيغ دي تي كاري بليس إيسي سيغ إل سي. دونك هاهي إل سي. دونك باغ إيدونتيفيكاسيون غادي نكتشفو بلي هاد إل سي هي هادي. دونك 1 سيغ إل سي تعطينا 1 سيغ إل سي. 1 sur LC est égal 2pi carré sur T0 كلها carré. C'est bon. Donc احنا كلام كنفتشو على la période. Donc T0 sur 2pi est égal carré غادي نقلبوهم est égal à LC. Donc T0 sur 2pi est égal à racine de LC. Donc T0 à quoi est égal? Applique T0 est égal à 2pi racine de LC. C'est bon. Donc هذه هي T0 ديالنا. في la quatrième question كيقولوا لنا donc la quatrième question كيقول la capacité du condensateur varie avec le degré d'humidité selon l'équation C est égal à 0,5x moins 20 avec C en microfarad. Donc لاحظوا هنا en microfarad. حداو راسكم ها هي هنايا en microfarad. دونك هنا إلا كتلاحظوها elle est en microfarad. C'est bon. Calculer le degré d'humidité. Donc le degré d'humidité هو x ديالنا. x هي اللي نفتشو عليها، ولكن سي elle est en microfarad. عقلوا عليها وغادي نستعملو جو بونس حتى تي زيرو. تي زيرو تيقال 5 ميلي سكوند. ها هي قلنا 1 2 3 4 5 تاع لي كارو. ها هي نعاودو لها. ها هي 5 تاع لي كارو. 1 2 1 2 3 4 5 carreaux. C'est bon. Donc on va passer donc d'abord غادي نشوفوا le taux d'humidité avec C égale 0,5x moins 20. donc في الاول غادي نشوفوا شنو هو C. غادي نخرجوا C باش يوقع لنا شنو عندنا. هنا غتعطينا x est égal à C plus 20 sur 0,5. donc x est égal à 0,5 qui est 1 demi, donc est égal à 2 fois C plus 20. لأن هذه C plus 20 sur 1 demi غادي تطلع تولي C 2C plus 40. donc ولكن C avec C en microfarad. c'est bon. donc غادي نحسبوا في الأول C شنو هي. donc toujours عندنا لي كيسيون كيكونوا مترابطين بيناتهم. ها هي غادي نستعملوا هاد لو ريزولت. donc عندنا T0 est égal à 2pi racine de LC. donc خصنا نشوفوا C شنو هي. donc C هي T0 sur 2pi carré. donc T0 sur 2pi carré fois 1 sur LC est égal donc T0 هي T0 sur 2pi carré fois 1 sur L. و L déjà هي كانت عندنا خرجناها 0, في لا فيديو اللي قبل 0,4 Henri. donc avec L est égal à 0,4 Henri. c'est bon. donc déjà عطاوها لنا قلنا vérifier que L est égal à 0,4 Henri.
دونك واخا المهم حنا فيريفينا ولقيناها بلي هي هاديك. دونك سي غادي نلقاو سي اكوات ايكال تي زيرو كاري sur 4 pi carré fois 1 sur L و تي زيرو قلنا هي 5 ميلي سكوند حنا شفناها قبيله في هذاك. دونك ابليكاسيون نيميريك سي تيغال قلنا 5 fois 10 moins 3 هاد 5 ميلي سكوند هي 5 fois 10 moins 3 سكوند. خصنا نشوفو اون سكوند لونيتي سيستيم انترناسيونال 5 fois 10 moins 3 au carré sur 4 pi carré fois 1 sur 0,4 Henri. دونك غادي ندير بوز ونحسبها. دونك سي لقيناها 1,58 fois 10 moins 6 farad, ولكن هما قالوا لنا او ميكرو فاراد. ها هي او ميكرو فاراد. il faut bien lire l'énoncé 1,58 microfarad لأن 10 moins 6 farad est égal à 1 microfarad. وهذيك ال باش بليتو تي حنا شفناها من لا فيغور 3. لا فيغور 3 راها في كيقولوا له راها في لا كورب 3 كورب فيغور 3 سي بون. دونك ها هي باش تاكدوا ها هي لا كورب فيغور 3. ها هي لا كورب فيغور 3 عندنا شحال تي زيرو واحد. نعاودو ها هي واحد زوج ثلاثة نتاع لي كارو 4 5 نتاع لي كارو. هادي هي تي زيرو سي بون. دونك فينالمون غادي نلقاو سي 1,58. غادي نجيو نعوضو. حنا خصنا نشوفو لو طو ديميديتي ديالنا. دونك اكس دونك ها هي سي. دونك اكس شنو قلنا اكس تيغال سي بلس 20 sur 0,5. دونك كي تيغال سي ديالنا هي 1,58 ولكن او ميكروفاراد لان هما قالوها لنا خص او ميكروفاراد. ها هي تاكدوا منها. ها هي قالوا لنا سي او ميكروفاراد. ها هي سي بون. دونك 1,58 plus 20 sur 0,5. Donc finalement غتعطينا x est égal 43 virgule شي حاجة à peu près 2%. C'est bon. Donc j'espère que vous avez compris. إلا كان شي أسئلة vous pouvez تقترحوا عليا إلا كان عندكم شي بروبليم عاوتاني ولا vous pouvez me proposer dans les commentaires. وما تنساوش باش دقوا هذاك الجرس باش يجيكم الجديد اللي غادي نزيدو من بعد. دونك بون كوراج et à la prochaine.